الباب الرابع, dambugal nayaɓal ngal no yewten الإحرام, fii horminagol ngol non jooni, وما يتعلق به, e ko yowitii e mum. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال, o maaki, ما أهل رسول الله, Nelaaɗo Allah صلى الله عليه وسلم horminaaki, إلا من عند المسجد, si wonaa e juulirde. متفق عليه. Kono, ɗum ɗoo ko wonande seppoowo, amma wano enen waɗɗotooɓe wiira hara ka hoore weeyo horminotoɗen, haray kala ka ɓe inni en leer on yonii no yo en hormino, naa en wii ko bee ka juulirde. Amma non seppoowo tawi himo waawa hawrude e juulirde, haray yo warno Nelaaɗo warno non, ko ɗum ɓuri laɓeede. وعن خلاد بن السائب عن أبيه رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ɓe maaki, أتاني جبريل, Jibril arii ka am, فأمرني, o yamirimmi, أن آمر أصحابي, yo mi yamir sahaabaaɓe am ɓen fow, أن يرفعوا, wonde yo ɓe ɓanto, أصواتهم, hitooji maɓɓe ɗin, بالإهلال, ka horminagol. رواه الخمسة وصححه الترمذي وابن حبان. وعن زيد, ƴettaama e Zayd bun Saabit رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم تجرد, wonde ɓe weddinayno, ɓe telɗinayno, لإهلال, horminagol maɓɓe ngol, واغتسل, ɓe looto. رواه الترمذي وحسنه. E maana hadiise Khallaad bun Saa'ibi on ko anndini en, ko Nelaaɗo maakani en e on hadiise ɗon ko anndingol en mo no horminaade, "Labbayk Allahumma labbayk." Haray labbaykaaji ɗin ko yo townu, wo Jibril yamiri ɓe, ɓe yamiri sahaabaaɓe ɓen yo ɓe townu ɗi. En faami ka? Hadiise Zaydi on ley ko anndingol en mo no horminaade, haray no ɓuri laɓeede yo looto. Lootande sunna. Haray ɗum hino laɓaa. Wonaa non waajibi ka, ka sunnaaji jeyaa, kono haray hino laɓaa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل, ɓe lanndaama, ما يلبس, ko honɗum ɓornotoo, المحرم, horminotooɗo, من الثياب, immorde e conci. قال, Nelaaɗo jaabi, لا يلبس القميص, o ɓornotaako doloke, ولا العمائم, wonaa meetelol, hoore nden suddetaake few, wonande gorko, o hippataako kufune, wattaa tiggaare, ولا السراويلات, wonaa pantali, on tigi wattataako pantalon, ولا البرانيس, wonaa burmus, ko ko wi'ete, yi'eten ɓornagol burmus hoore kaftaani on, ولا الخفاف, wonaa khuffu, paɗe haɓɓeteeɗe, o wattataako ɗum few, إلا أحد, so wonaa hara ko goɗɗo e mon mo anndanɗaa hoore maa, لا يجد, o heɓaali, نعلين, pettuuji ɗiɗi ko o wattoo, haray oo ɗoo فليلبس الخفين, mo waawi wattaade khuffuuje ɗen, bi maanaa paɗe haɓɓeteeɗe ɗen. Kono sharti, goo, hara o heɓaali pettu. Ɗiɗi, وليقطعهما, yo taƴu ɗe, o feppita ɗe, أسفل من الكعبين, haa ka ley kolɓule, haa ɗe wonta pettu awa legoy. ولا تلبسوا شيئا, wota on ɓorno hay e huunde, من الثياب, immorde e conci, مسه زعفران, ko tawata kadi parfum hino meemi. ولا الورس, wonaa ko wi'etee kon kadi warsu. Wars, e ɗum ɗoo kadi haani ko façon parfum, façon uurateeri goo. Ɗum ɗoo fof mun ɓornotaake. متفق عليه واللفظ لمسلم. Ko anndingol en hormitiiɗo ɓornotaako kala concol ño'aangol ko raɓɓiɗi kon. Ko wudere e waanaare. Amma non sonnaajo on, kanko o ɓornoto ɓornande makko timmunde tis woowunde nden, o buumoo kadi no o buumornoo non, kanko ko non. Amma gorko on huunde nayi woni ka hoore, ko pettu kadi woni ko wattetee, parfum waɗetaake kadi wonande gorko e debbo. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كنت, mi laatinoke min Aisha, أطيب رسول الله, miɗo urnaynoo Nelaaɗo, لإحرامه, wonande conci ɗi ɓe horminortoo ɗin, قبل أن يحرم, ko adii ɓe horminaade non. ولحله, e si ɓe horminike kadi, قبل أن يطوف بالبيت, ko adii ɓe wanngoyaade ka suudu. متفق عليه. Ko adii anndingol en conci horminortooɗi ɗin. No selli kadi hibbe ɗi pompe parfum haa ɗi uura, si ɗi ƴettee ɗe ɓornee ka ɓanndu. Kono ila ka tata, min Abdullahi Kaala, mi ɓornike horminorɗi an ɗin, mi darike, mi wi'i, "Labbayk Allahumma labbayk." Allah, mi nootike ma goy, mi Abdullahi Kaala, noddaandu no yamirnoɗaa ndun Ibrahim al Khalil yo noddu, mi nootike, ila ɗon haray mi wattaa parfum. Ñande Aisha non wo, miɗo waɗayno parfum on adi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓornaade. E wo kadi si Nelaaɗo gayni golle hajju ɗen, miɗo waɗayno parfum e maɓɓe kadi adi ɓe wanngoyaade ka suudu Kaaba. Faamike ka? واللفظ لمسلم, konngol e متفق عليه, hadis on ko fattanaaɗo. وعن عثمان, ƴettaama Usmaan bun Affaan رضي الله تعالى عنه، أن رسول الله, nde Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم، قال, ɓe maaki, لا ينكح المحرم ولا ينكح ولا يخطب. رواه مسلم. Horminiiɗo, o jommbataa, o jommbetaake kadi si ko o debbo. O torotaako kadi few, kanko gorko. O toretaake kadi. Si ɗa hormini, a jommbataa, a ƴamataa, si ko a gorko. Si ko a debbo, a ƴametaake. Si ko a gorko, a ƴametaake e junngo mun kadi okkaa, bi maana. Ko wi'etee dewgal fof alaa e junngo on ɗon. رواه مسلم. وعن أبي قتادة الأنصاري رضي الله تعالى عنه في قصة سيده الحمار. Ƴettaama e Qataada fii qissa mbaroodi ndi o waañuno الوحشي, e buruure yankoori, وهو, tawi kanko, غير محرم, hari o horminaaki. قال, Nelaaɗo maaki, Qaala, o wi'i, fa qaala Rasulullah sallam, Nelaaɗo Allah maakani li ashaabi, sahaaba makko ɓen, wa kaanu, tawi non kamɓe ɓe laatike muhrimiina, hiɓe hormini. Amma Qataada kanko o horminaaki, o yehi o waañoyi, o addi teewu ngun. Nelaaɗo maaki ene, hal minkum ahadun, taw si no e mooɗon onon ɓee sahaabaaɓe an horminiiɓe ɗoo, ahadun goɗɗo amarahu yamirɗo o yo o waañu? Aw ashara ilayhi, maa sappanii mo bi shay'in goɗɗum e mbaroodi ndin, inni hinundi, hinundi, ko ɗoo ndi yaari, ko ɗoo ndi yaari, maa wallitii mo. Qaalu, ɓe fof ɓe wi'i, laa, o e gooto amen hollaali mo, sappinaali mo, nelaa mo, yamiraa mo kadi men haldidaa. Qaala, Nelaaɗo maaki, awa lanni, fakulu, ñaamee, ma baqiya min lahmi, kala ko heddii ko e teewu ngun, muttafaqun alayh. Ko anndingol e mo no hormini waañataa, kono si mo horminaaki waañi, okkorii mo o ñaama. Sharti, hara waaña spécialement fii makko adda, haray ɗon kadi o ñaamataa. Wa ani Sa'ab ibn Jusamata al-Laysi radiyallahu ta'ala anhu, annahu no kanko, ahada li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, o nelduno Nelaaɗo himaran, mbabba, wahshiyan, mburureyankowa, wa huwa bil Abawai, tawi himo ka wiyetee ɗon Abawai. Ismu makani, aw bi Waddana, maa hara ko Waddana. Fa raddahu alayhi, Nelaaɗo jonniti mo. Qaala, ɓe maaki, inna no menen lam naruddahu alayka, men ruttiraali ma ɗum, illa ana, si wonaa nde tawnoo menen, illa anna, si wonaa nde tawnoo menen, hurumun, meɗen hormini, muttafaqun alayhi. O anndi ko ɗum waɗi si Nelaaɗo jonniti mo ɗoo, ɓe nelaa mo yo waañu, kono oya waañu spécial fii Nelaaɗo addi. Haray ɗon wi'ɗen, si tawi ko spécial fii maa waañira, hay si naa a neli mo, haray sellataa ka ñaama. Wa an Aishata, ƴettaama e neene men Aisha radiyallahu ta'ala anha. Qalat, ɓe maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah on maaki. Naam, neene Aisha maaki wonde Nelaaɗo maaki, khamsun, daabe hoy njowoy, pii hoy njowoy, mina dawaabi, immorde e daabe hoy koy, kulluhunna, koy ɗon fof fawasiqun, ko faasiqi hoy, ko yaltu koy ɗoftaare, ko koy moƴƴa. Yuqtalna, koy koy ware, fil hilli wal haram. Ka hilli woo, bi maanaa ka hurumu woo, e ka tawata wonaa hurumu woo. Kala ka koy ɗon yi'aa, hay si on tigi no horminani hajju, yo war. Al aqrab, yaare. Wal hida'atu, e lukku jaddere. Wal ghurabu, e ndu sonndu wi'eteendu ghurab. Ko colle nii irtayɗe fure ka saaraa, ɗe alaa ka men ga. Wal fa'ratu, e ndowru. Wal kalbul aquru, e bare feetundu. Muttafaqun alayh. Nokku goo, hiɓe itti ghurabu on colal ngal, lontiniri mboddi ndin. O anndi ɗoo mboddi ndin alaa. Ɗoo ko yaare nden. Nokku goo non on taway colal ngal alaa, toujours ko e piiji joyi. Kono on yi'ii honno inetee, nokku goo haray ko colal ngal ɓe itti, ɓe lontiniri mboddi ndin. Nokku goo kadi haray ko alkalbul aquru, bareeru ŋatay ndun ɓe itti, ɓe lontiniri mboddi ndin. Nokku goo kañum haray ko lukku jaddere nden kadi ɓe itti, ɓe lontiniri mboddi. Kono alaa kulli haalin ɗii ɗoo kadi yi'aa hoɗi ware, hay si ɗaa juulde ko yaa war. Wa an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ihtajama, o hommbitino, wa huwa muhrim, tawi himo hormini, muttafaqun alayh. Ko anndingol en mo no hormini, haray ella alaa nde o hommbitoto, ella alaa e ɗum. Wi'ɗen façon hommbitagol ko façon ñawndande Islam, e nde Islaamu anndiri yo ñawndore, ko ittata ñaw e goɗɗo ko piqûre, e opération, e comprimé ittata, kono jamaanu no welsindii fii mum. On nodday ka numéro téléphone ji, ɓeyden expliquude fii façon hommbitagol ngol, ko honno hommbitortee, ko honɗun hommbitagol wonande ɓe annda. 68 60 53 09, 67 60 53 09, 63 60 53 09. On nodday ɗii numéro ji ɗoo. E si tawi Allah waɗii Sotelgi on wuuritii, on noddoya ɗon kadi même numéro kadi ka Sotelgi. Wa an Ka'b bun Ajrata radiyallahu ta'ala anhu, qaala, o maaki, hamaltu, mi waɗɗike, ila rasulillahi, faade ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wal qummal, tawi tenɗi ɗin, yatanasharu, hiɗi saakito, hiɗi wiña wiñanno ala wajhi e yeeso an ngon. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, ma kuntu, ko honɗun mi laatii uraa miɗo yi'a alwaja'a, e ndii ɗoo muuseendi, albalagha bika, hewtundi ma, ma araa ko ko mi yi'i ɗoo. Bi maanaa, ko honɗun waɗi miɗo sutii ko ko mi sutii ɗoo e ma? E ko honɗun waɗu maa ɗun? Ko honɗun nanngu maa ɗun? Kayyo Ka'ab. Ene, atajidu shatan, a heɓay dammil? Qultu, min ni la, mi maraa dammil de. Qaala, Nelaaɗo maaki, aw fa sum, hooru, salasata ayyamin, balɗe tati gaa, aw at'im, maa ɗun ñammina, sittata masakina, miskinaaɓe njeego, li kulli miskin, kala miskinaajo, nisfu sa'in, feccere saa'ire nden, femboɗaa, ittaa ndun sukundu maa e ɗii tenɗi ɗoo, muttafaqun alayh. Ko anndingol en, si goɗɗo horminike, ɗen anndi o taƴataa peɗa, o ittataa sukundu makko ndun hay leeɓol gootol. Kono so o heɓii ñawu, mi maanaa o yanii asidan ko ɓe hoore nden fembe ñoye, ko nantata e ɗun, haray ko yo hirsu dammil ñoke ko leeɓi ɗin ittetee kon. Kono haray naa yo on tenɗi acce wiña wiñanno e makko ɗon, maa on asidan ɗon, maa kala ko nangi mo ɗon, maa poƴe ko nanta saare ko e fembe, kono o hooray balɗe tati, maa o ñammina miskinaaɓe njeego, maa o hirsa dammi. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu, qaala, maaki, lamma fataha Allah ala rasulihi, ɓaa Allah udditanii Nelaaɗo makko on Makkata Makka, qaama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo darino fin naasi hakkunde yimɓe ɓen, fa hamidallaha, ɓe yetti Allah, wa asna alayhi, ɓe manti Allah. Thumma qaala, refti ɓe maaki, inna Allaha ta'ala, anndee no Allah habasa, o jogitike an Makkata Makka al fiila, mawba mban, fii wota mba tuusu Kaaba on. Wa sallata alayha, o wurti, ko ɗum woni e hoore Kaaba on, rasulahu, Nelaaɗo makko on kañum, wal mu'minina, e gomɗinɓe hedditiiɓe ɓen. Mawba mban o kalima fii wota mba waɗu gere ɗo. Enen kan o acci en, en waɗi gere ɗo. Wa innaha, anndee no o Kaaba, anndee no ndi jihaadi ndi waɗuɗen ɗo, lam tahilla, ndi daganaaki li ahadin, personne kana laatinooɗo qabli adilan ila aduna on dari, goɗɗo yananaaka haɓugol jihaadi ɗo. Wa innama uhillat li, anndee min kadi ko daginanaa la, wonaa ngurndan an ɗan fof, sa'atan ko leerun ngootun pet min naari immorde e ngal ñallal ɗo. Anndi jihaadi hun gokkun waɗuno fatuhu Makka, ko kun ɗo woni ko Nelaaɗo faandi, ko ɗun suuratu Baladi siñali to en waɗino tafsir Qur'aan on. Kala e mon mo hendaaki mémoire tafsir Qur'aan on, yo eto hendo. Ka Allah daali ɗon ka suuratu Baladi, "La uqsimu bi hadal baladi wa anta hillun bi hadal baladi." Tafsir mun on miɗo yanñi fii muɗum ɗon seeɗa. Wa innaha, ko ɗum woni no Kaaba on, lan tahilla dagitantaako li ahadin, personne hannde kadi baadi ɓaawo an, daginanaaka goɗɗo adi lan, dagintinantaaka kadi goɗɗo ɓaawo an. Fala yunaffaru, maƴƴintaake sayduha mbaroodi kala ko woni ka Kaaba ɗo. Wala yuhtala, soppetaake shawkuha leɗɗe muɗum ɗen. Wala tahillu, dagotaako kadi hoccugol saqitatuha, ko kala ko yani majji e muɗum, illa li munshidin, so wonaa hara ko hoccoowo fii yeynutugol. Wa man qutila lahu, kala waranaaɗo, qatilun waraaɗo, fa wara kanko bi khayrin nazurayn, himo suɓinaa gootel e piiji ɗiɗi, bi maanaa yottagol ko o waranaa kon, maa ɗum jaɓugol diya. Fa qala al Abbas, Papa Abbas maaki, Nelaaɗo yamirii non, haɗi wonde huɗo ɓoretaake, leɗɗe soppetaake, illa al idkhira. So wonaa o Papa Abbas, Nelaaɗo, so wonaa huɗo idkhiri kon de, ya Rasulallah. Fa inna no menen naj'alu, ko ɗum men watta fi quburina, ka qaburuuji amen mo maayi. Ko ɗum ɗon men suddirta mo, wa buyutina, cuuɗi amen, ko ɗum kadi woni ko men ñappirta. On saa'i Nelaaɗo itti ndin, fa qala ɓe maaki, awa illa al idkhir, so wonaa idkhir, ko ɗum ɗo tun dagi ka ɓoretee Makka, muttafaqun alayh. Wa an Abdullah ibn Zayd ibn Asim radiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, ɓe maaki, inna Ibrahima, annden Annabi Ibrahima harrama Makkata, o harmini waɗugol gere Makka, wa da'a li ahliha, o du'anike yimɓe Makka. Wa inni min kadi harramtul Madina, mi harmini Madina, kama harrama Ibrahim, wano Annabi Ibrahima harminiri Makkata waɗugol gere Makka. Wa inni min kadi da'awtu fi sa'iha, mi du'anike etirde Madina nden, wa muddiha e muudoore Madina nden, bi mithla yeru ma da'a bihi Ibrahim, ko Annabi Ibrahima du'ani li ahli Makka, yimɓe Makka, muttafaqun alayh. An kadi sa woni hooreejo gorol, ma a woni imaamuujo, ma a woni lanɗo, ma a woni karamokoojo jannoowo, an kadi a waawataa harminde nokkuure maa nde wonde ɗoo haɓetaake, ɓay hurum ko ɗiɗa tun, e kadi an na a nelaaɗo. Kono an kadi ñentin ɓee ɗoo nelaaɓe ɗiɗo, annabaaɓe ɗiɗo, sabu du'anagol awa legoy an kadi yimɓe ɓe ardiɗaa ɓen. Wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu qala, o maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaaɗo maaki, al Madinatu, Madina, haramun, hino harmi haɓugol jihaadi, hibbugol ƴiiƴan, soppugol leggal, ma bayna Ghayrin ila Thawrin, hakkunde Ghayrin e Thawrin. Ghayr ko rantere Madina on, Thawr ko sorti on, hakkunde ɗum ɗoo ɗiɗi ko pelle, ngoya fello no to, ngoya fello no to, rantere on no to, sorti on no to.